nyob zoo rau nej os ib tsoom phooj ywg. Ntawm no kuv los hais rau nej tias no tsis yog ib qho tias kuv los tawm tsam na, tab sis kuv los hais rau ib yam li tias muaj ib txhia lawv los sau ntawv rau kuv no yom. Lawv los sau, lawv hais haij tab sis lawv, thaum lawv sau tias koj ua dab tsi na, tab sis nws sau ntawv Hmoob tsis meej na, nws ces nws tias koj ua dab no na yom. Ces thaum kuv mus nyeem ces kuv tias ua cas nws ho sau li ntawd ne. Tiag tiag mas peb tsis paub ntawv mas yog tias peb tsis khab seeb sau ntawv no ces txhob sau na. Koj sau thaum koj sau tsis meej ces tus nyeem lawm ces tsis tsis mloog os. Es peb mus sau ntawv rau luag noog txoj kev noj qab nyob zoo xwb no ces koj tsis txawj sau ntawv ces yuav tau kawg lus na. Ho tsis li ntawd los cia li hais haij ua phooj ywg nyob hauv Facebook nyob qhov twg los xij, tiam sis ua phooj ywg li ntawd xwb na. Es vam tias ib qho no yog ib qho kev kawm rau peb sawv daws. Es ua tsaug nej los follow thiab caum kuv na.